Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, kaniting dake na ning misa king makuwed a penandit ning katahimikan, isadya tala ring kekatamung sarili king pamakitabnu tamu king kekatamung Dios, king pamananggap tamu king misteryo ning kayang katawan ampon daya. Agkatan na katamu ngening sumisi, ganakan tala aminan pagkalungkutan ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ika ing minampang kapatawaran king sinising Pedro, Ginu pakalulu. Kristo, ika ing lupa ning kapanupayan ampong pakalulu na ning Ibpa, Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamilatan wanan na ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, lingusan me king pakalulu mu iting deting talasuyu mu, bat malugud mu lang itugtug king dakal mung kalam karela. Ban king malablab dang kasalpantayanan, kapanaligan ampon lugud, magparati lang tutupad mipnung kaingatan karing kautusan mu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Alang aliwang Dios subali keka, a makimasabal king sabla-sabla. Anung kenu, sukat mu pang patunayan, king kapilan man, e ka pa sinalang minatul mitmung katuliran. Ing kekang sikanan, ya ing sibul ning ustisya. Ing kayupayan mu babo ning sabla, gagawa na kang mapaglunus karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan nung tututulan da ing upaya mung miral. At papakit mu ing kamulangan ding makibalu king upaya mung yan. Dapot agyang ginu na ka ning kayupayan, magdalang lunus ing kekang atul, ing kekang pamamahala e magdalang kaigpitan, uling burian mu mu tambing nang atyu ing kekang kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ing kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka ring makatuliran. At kekang anak, dirinan mung maragul a kapanenayan, babie kang dalan king kapanisyan para karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Ginu, malam ka at mamapanatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka sana pakiramdaman ing kakung dalung keka sanang tingiran. Ding bansang kekang lelangan, keka lumapit la, bang samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage a makapagmulala, bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. Dapot ika, O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Mapibabata ka at parati kang malugud at tapat. Balikdan mu ku sa at lunusan, kening kekang talasuyu, ipagkalub mu ing sikanan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, daratang ya ing Espiritu ban saupan na katamu, uling tau tamung maina. Uling e tamu man balu nung makananu tang manalangin. Dapot ing Espiritu ya mismu ing magparalumpu arapan ning Dios para kekatamu. King dalung e ra man apasyag ding amanu ning tau. Ing Dios a manakit anggana king kabubusalan ning pusu ning tau. Balu na ing atyu king pilubluban ning Espiritu. Uling ing Espiritu, ya ing magparalumpu king arapan ning Dios, alang-alang king keyang balen, at agpang king keyang kaburian. Ing amanu ning Ginu. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu. Uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus inapag ne karing sabla ing metung pang talimhaga. Ing kayarian na ning banua kawangis ne ning metung a taung sinalbag masanting a bini king kayang asikan. Misan a bengi kabang matudtud la ring sabla, ing kasalang na dinatang ya't sinalbag bini ning marok a dikut busal na ning trigu at saka ya meko. Inyang tinubu at migmulang mikabunga ing trigu, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipa ning menasik, linapit la kaya at ngara, "E wari pu masanting a bini ing silbag yu king kekayung asikan? Makananung misamutan nan marok a dikut?" Mekibat ya, "Yan dapat na ning kanakung kasalang." Kitang da kaya ring kayang alipan, "Buri yu pung putputan ming dikut?" "Ali yu," nganang mekibat, "magkang pati ing trigu apakiputput yu. Paburen yung tumubung parehu angga king panaun ning pamamupul. Potang miras na ing papalut, sabian yu karing talapalut, tipunan yung mumuna ing dikut, saka yu aptasan at dulukan. Kaybat ing trigu, tipunan yu king kanakung kamalig." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Pasibayu tamu pung pasalamat king malugud a Ibpa, tinipu na katamu king lamesa na ning Anak nang ing Ginu tamung Jesucristo, ban makiramdam tamu nga abe-abe anting mikakapatad king amanu na at mangan king kayang katawan. Nung pansinan ye pu ing ebanghelyo ngeni, Kasuglung ne pu at kawangis ne nitang talimhaga inyang milabasan a Domingo, na atin kanung metung a taung linwal, menasik yang bini, ing aliwa miras king lele dalan, ing aliwa miras king masuksuk king mabatu, ing aliwa miras king matabang gabun at memunga. Susundu ne ning Ginu ing pamag-esplika king kayarian na ning Dios kapamilatan na ning pamangamit na king pamananaman pasibayu. Pamananaman. Sabi ku pin pu kekayu, anya pung pandemya, linto la pu reng plantito at plantita. Metung ya pu i maku kareta. Nya pin pu, patse pu magdala na kung gunting, tatakut ne, ne pu? E uling gupitan ke, nune gupitan ko reng tanaman na. Nung buri meng maglutung manyaman, sabian mu pututan mu reng tanaman na, ne pu? Akit tamu pu na neng kai atin kang itanam, pero neng kai atin aliwang tumubu. Seminaryo pu, atin ke pung garden king kilub na ning building. Menanaman ke pung carabao grass. At nung pansinan mu, kaybat ning mapilan a Domingo, atin tumubung retang ausan na ligaw na damo. At buri ke pung lawen ita anting mumunang puntu na ning Ebanghelyo. Atin kanung metung a taung menasik mayap a bini. Pero kaybat nang meko, detang bini, atin tinubung e na tenam. At sabi na, gewa na ning kasalangkuyan. Nanung buri na sabian ning Ginu king mumunang puntu tamu? Na agyang pang makananu ing silbag nang kayapan kekatamu, ala yang patugut ing demonyung manyalbag marok a bini karing pusu tamu. Pansinan yu pu ita, neng kai agyang makananu ka sisimba, agyang pang pane ka sisimba, agyang pane kang mangadi, agyang pang mayap ing kekang intensyon, neng kai makagawa kang marok. Atin ka na mangagawang e masanting. Agyang makananu meng kaluguran ing asawa mu, neng kai mikakasala ka kaya. Neng kai asasabianan meng matsura. Pero e na buri sabian e me kaluguran, e pu makanyan? Neng kai asasabianan, mikakasala ka kaya, pero kaluguran me. Sabi ku pin pu kekayu, neng kai, e buri pu tambayu kayung mipaglolo. Mayap ngan ilulwal keng asbuk mu. Potang bayu kayung talasawa, nakangka-sweet. Love you. Mua, mua. Chup, chup. Potang e wari, potang mag-date kayu, holding hands. Alang lulto marok keng asbuk mu. Akwentu ku na kekayu, e wari. Potang bayu kayu, mitalabu ya. Ay, okay ka mu, baby? Kaybat ning mapilan a banua, mitalabu ya. Loko, mula-mula la ka. Agyang makananu meng kaluguran, ating panaun mikasala ka. At oyan ing mumunang puntung kailangan tamun tanggapan king pangatau tamu. Na atin tamung kayapan, atin tamu mu namang karokan. Kailangan mung aintindian at kailangan mung tanggapan ita uling tau ka. Mikakasala ka. Oyan ing buri nang sabian ning Apung Ginung menanaman yang mayap kekatamu, pero neng kai atin mu ring marok a dikut. O ita ing mumuna. Atin tamung samut. Uling neng kai patubuan tamu karing pusu tamu itang bining matsura. E uling menanaman yang matsura ing Apung Ginu, nune neng kai patubuan tamu ita keng pusu tamu. O ita ing mumuna. Kadua, ngana kanu ning ebanghelyo, ding alipan kanu, e wari pu mayap a bini ing silbag yu? O atin pung tinubung marok a dikut, ing buri yu pu, putputan me. Nanu sabi na ning menasik, ning mayap a menasik? Ali yu. E yu puputputan. Pota kasi uling bayu pa yan, tinubu pang bagya, pota apagkamalan yung marok a dikut, itang mayap a dikut. Pota king kakaputput yu ketang marok a dikut, aputput yu itang mayap. Nanu buri nang sabian ning Apung Ginu king kadua? Agyang pang neng kaya atin tamung agagawang e masanting, manupaya ya ing Dios. Agyang pang neng kaya mikakasala tamu kaya, e na katamu buring laputan. E na katamu buring paten. E na katamu buring mabating. Manupaya ya kekatamu. Pansinan yu pu, agyang balikan mu ing istorya na ning bie tamu, karakal ta na agawang e masanting. Karakal mu kasalanan king asawa mu. Karakal mu kasalanan karing anak mu. Karakal mu kasalanan karing aliwang tau. Pero atyu ka pa ken. Manupaya ya ing Dios keka. Nya ing pagselebran tamu, aliwa mu ing lugud na ning Apung Ginu. Nune ing kapanupayan na ning Dios kekatamu, na neng kai mayayakit king kapanupayan da ring tau potang mikakasala tamu karela. Nya pin, manupaya ya ing Dios, kaluguran kung kapatad. E ban kanita abusuan tamu ing kapanupayan na. E ya makanta. Potang patawaran na katamu, potang e na katamu buring laputan, potang panupayan na katamu, e na buring sabian, abusuan tamu. Ing buri nang sabian nita, didinan na kang tsansa ning Apung Ginu. Ban kanita ika mismu, bayuan mu ing bie mu. Nya ing kapanupayan na ning Dios, e ya dalan ban kanita mabusu. Ay, okay mu pala kaya. Ay, gawa na ku. E ya makanta. But the patience of God are chances to change our ways. Ding makatua pu keti. Neng kai potang lawen tamu ing sarili tamu, uling matua na ka. Neng kai ika nang panupaya. Pero balu yu pu, ikayu pung makatua, pota sesesenda kayu pu reng anak yu. Neng kai makabuisit ka ugali. Ikayu nang panapagpamangan, magdabug ko pa. Ikayu nang wawasan buldit, lilinisan ing pikalatan yu. E ko pa biasang pasalamat. Pero pansin yu pu, aldo-aldo mabie kayu. Pwede da na kong lasunan. Ali? Mabayat, mabayat. Mabayat ing manyese pengari. Agyang ikayung anak, mabayat ing manyese anak. Pero agyang pang neng kai ding manyese kekatamu, pengari tala, anak tala, neng kai agyang pasakitan tala pilubluban. Mas buri dang magkasakit la, mabie tamu mu sana. Mas buri dang mibabayatnan la, abe da katamu mu sana. Ing aus karin, e mu kabud lugud, kapanupayan. Makanyan ya ing Apung Ginu. Pwede na na katamung laputan karing e gana-ganang matsurang depat tamu. Pero manupaya ya. Uling mabie yang tsansa. O ita pu ing kadua, kapanupayan. Katlu at katataulian, ngana kanu ning menasik mayap a bini, e yu lalaputan, paburen yung dagul. Kasi potang meragul na, melabung na, karin yu akit nung sanu ing mayap a tenam ku, ampo itang marok a dikut. E pu makanyan? Neng kai pu potang kanita mag-boodle fight kami. Neng kai pu atin kang akakit, lupa yang bulung saging, pero e ya saging. Nung e me akit masalese, potang e ya meragul. Makanyan ya pu ing katlu. Potang ikit yu nang masalese, akit yung masalese ing marok a dikut, ing gawan yu, aptasan yu, tipunan yu, dulukan yu at silaban. Itang mayap, kabit yu king kamalig ku. Nanu buri nang sabian ning Apung Ginu? Potang mekagawa kang marok, dapat balu mu king sarili mu na ing gewa mu marok ya. Neng kai kasi ing problema kekatamu, ginawa ta nang marok, neng kai sabian tamu, "Ustu ku." E mu balung surian, sanu itang mayap ampong marok. Inya pin mapilan kareng pulitiku tamu, okay mu ing manako e. Kasi e da ne akakit ing kapanakawan anting marok. Okay mu. Magyang itang abe ku, manako e. Okay mu ing managkas, managkas ne man i ma ku. O, ita ing problema na ning yatu ngeni. Deng pusu at konsensya tamu, atin nong kalyu. Buri na sabian ning ating kalyu, neng kai e no manamdaman. E mu na auri nung ini bang gewa ku marok ya o mayap ya. Ing amanwa na ning Ginu king katlu, surian meng masalese, na agyang pang neng kai mikasala ka, balu mu na ing gewa mu marok. Bakit? Sabi na ning Apung Ginu, ing kamalig na, ya pin ing banua. At tandanan yu pu, ing banua, e ya lugar para karing taung alang kasalanan. Ulitan ku pu ita. Ing banua, e ya lugar da ring taung alang kasalanan. Ing banua, lugar de retang taung mikasala la, pero penikuanan dang magbayu. At ing impyernu, ya pin ing lugar a nung nukarin apin den deng taung balu da nang mali ing karelang gagawan, e la bisang magbayu.